Soro kedua kah? Soro kedua kah? Halo guys, orang kaya lagi cuci mobil guys. Ini ada asistennya guys. Halo guys. Orang kaya ya? Orang kaya kau cuci mobil hujan-hujan. Hujan mengguyur ya guys. Sini dulu. Sini diwawancara. Bilang aja orang kaya. Kenapa cuci mobil hujan-hujan? Gak ada uang lo. Nggak ada yang bisa nyuci mobil gua gitu. Itu makanya saya langsung aja nyuci sendiri. Baca. Hei, baca. Ya. Cara cuci mobil yang benar. Rencana mobil mau dijual ini. Ngomong. Ngomong. Turun lagi dia turun lagi. Hei, sini. Ngomong. Sini dulu. Lu yang benar cuci mobil dong. Apaan yang benar? Gua yang paling mantap. Ini orang kaya satu lagi guys. Orang kaya Gambay. Orang tua ini mundur.